Ur werc'h oe, hag ur werc'h a vo bepred, oe un tu bennak dre ur vro amañ, ur vouezh hag a oa chomet intañvez get ur verc'h. Ha yaouank oe verc'h pa varvas he zad. Ha setu d'an termen ma komañs ma istoer he doe oh, un 20 vloaz bennak atav hein, d'an amzer-se. Hag ur plac'h oe, met ur fulenn a blac'h. Bravoc'h eviti ne veze ket kavet er vro. Alors, tud, moarvat e de la Bretagne, met deus ket un istoer aze. Ma oe brav ar plac'h, he deus bet gallet dimiagn, hag vet ket bet mu diaezamant ebet a-fet d'an a-fet argant. E ya me, ket 'baoe ar met. 'Baoe ur plac'h 'oe ket kalavern peseurt plac'h. Ur plac'h 'oe gwelet èl didalvekaer. Ne ouie ober netra ebet. Met netra ebet, netra ebet, netra, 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 netra. Nag en-dro d'an ti, nag en-dro d'ar boued. Bon, a-dro ar vugale ne ouian ket, peogwir gant an hini bet oac'h, met ne dalve netra. Setu he mamm a veze dalmat ar hein. Met ker he doa bout ar hein, ker he doa kas trouz, ne chañche ket netra. Just a-walc'h netra. Hag un deiz, ma oa ar plac'h just a-walc'h azeet àr ar bank oa aze, ar vrich oa aze dirak an, dirak an ti, oa eta pasañ àr an hent, oh, Un den a ri jo. Oh! Ar ar jo. Oh! An den oa lusket kran, kran ha kaer mem. Ha dullet e veze pa oa segal. Ha 'ta, plac'h yaouank, met petra ret aze 'ta e kemer un youl? Met setu, merdan, Me zo iselet doc'h an dud e-barzh ar nen. Eh ben, ya, ben ya, met mat 'peus graet. Ha dimiet oc'h? Oh, Paul a rin, na dimiet, na galant de Bretagne. Ha me a rin. Mat oc'h ken dijob-se, ma n'eus netra bet o stag amañ, deit ganin. Da ma si. Ya, Ur per a vouezh 'vez arru a-wezenn. Ah ya, met mont ganeoc'h mod-se. Met eo, met eo, met eo. Hep mouezh. C'hwi zo evit mamm d'ar plac'h yaouank-mañ. Ya, lâr ar vouezh. Ya. Me zo kontant digemer. El mouezh nain. Oh, ya, marse 'walc'h, met n'oa anaon ket. N'oc'h ket hag ar vro. Non, non, oh non, mais elle m'a gwelet amañ. Mouezh, me zo min mab ur roue. Hag ho merc'h, ma plij dezhi dimañ din, ho merc'h e vo un deiz rouanez ag ar vro. Oh, lâret ar mamm, met ma den traoù-se, kemeret-hi 'ta. Me lâret 'ran deoc'h, Kerdal, ar plac'h-se, en desped dezhi bout brav, a zo didalvez. Ne oui ober netra, nag en ti, nag er park, na nep tu. Netra. Oh, lâre ar priñs, Me n'on ket jallet get an dra-se. Atav 'm eus ma servitourion a-walc'h evit ober ma labour, met ar plac'h a blij din. Allez, deit ganin ar ma jo. Ha eñ a astenn e vrec'h d'ar plac'h ha chak halen ar plac'h ar gagn e jo. Ha droñ e gein. Ha tegedev, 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 tegedev. Ma se oa oet. Ha kammdroiad da Doue dre ar vro a chome da ouenn da vale ha da zivale e-pad meur a se, forzh mat. Hag emañ an traoù etreze, an dra-se oa spes ha splann, hein, an nevez amzer e voe arriv, hag voilà. Ya. Met pa oan arriv e palez ar roue, ar rouanez gour, Sellet oc'h ar wezh-se, brav e oe. Me ivez 'ta goulenn gant he mab, met a Berligne emañ honnezh 'ta? Oh, lâr kalavern get an dra-se, non, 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 met honnezh a vo mouezh din. Ah ya, mouezh deoc'h, ya, ya. Mais petra 'ouie-hi gober? Oh non, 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 ket an dra-se ganti, non, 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 non. Ah, ah, ah. Ah, oan me Martin gouiet, penn d'an afer-se. Plac'h. Petra ouiet hui ober bar an ti? Oh, itron rouanez, ne ouian ober sort ebet. Ha petra ouiet ober er-maez, er jardrin? Oh, itron rouanez, ne ouian ober sort ebet. Ah, alors, ya, mais ma ne ouiet ober sort ebet, n'eus jamais ne zimier de ma mab. Ah nann, nann a rit, nann a rit. Klev 'ta, Yann da goulenn ganeoc'h ober ar pezh a rank pep mouezh gouiet ober en e si. Ya, ma, ma karet, me zo koutant d'ober ar pezh c'houlennet ganin. Mat, lâr Oanez. Diaoul e vo henoazh. Hag ober a ri noz, he oa da tapout ar plac'h yaouank dre ar vrec'h, ha n'eo er vrec'h edo he c'honduiet betek ur gambr. Antreet er gambr, oh ur mell gambr malheureux, leun an nor ha brasoc'h digor war el mat er pec'h amañ hag a zo bras dija. Hag aze e oe, ha yev. Koar ha lin a oa bet drailhet dija, hein, met tout, tout an traoù-se a oa mesket, koar ha lin a oa mesket. Ur mell bern maleurus, met ur bern, betek lein, lein ar pec'h. Ah, lâre rouanez d'ar plac'h yaouank, setu petra peus d'ober. Emañ-retoc'h niagn tout an traoù-mañ a-raok benaou ar vitin. Ha diforc'h ha disparti al lin doc'h ur c'hoar. Met niagn pep tra. Ma kavañ benaou ar vitin, pa'z aint da zigor an nor, ma kavañ an neud, e peuletennoù. Tout an traoù. Peuletennoù koar ha peuletennoù lin. Oh, Te ouiont ket ober an dra-se, itron. Ah, ho choueje. Ma ne vez ket graet an dra-se evit benaou ar vitin, e va boutet er-maez ha vi de glaroù paour. Krik-krak, cher d'an or. Oh, setu me kollet amañ, setu me kollet. Ouion ket, ni a ne ouion ket. Ar c'harr-ni a oa aze gant ar rod hag ar gediel ha tout an traoù, met ne ouie ket ober. Ne ouie ket ober. Ha, kenkoulz eo din. Aze en amañ, e c'horn aze, ha gortoz bennak war vitin e ven boutet er-maez ha setu quoi. Ha eo eta aze en ur c'horn. Krouit un nor tuet en doa dimp zigoret e foñs ar pec'h. A vez klevet klop, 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 klop. Ah! Ur vouezh goc'h a voe tostaat. Me kour maleurus, ha vil da welet, vil he dilhad, vil ar he fas, vil he blev, he c'houev a-dreuz, ha tout an traoù. Hag ar pere eo ar gwashoc'h. He doa un tret, ma lâret deoc'h. Met un tret a oa bras, ledan, digor, e penn he gar. Un tret, ma se klop, klop, klop. Ah, ha, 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 ma niez. Aze oar tapet brav. Ah ya, morbleh, aze on tapet brav. Ar wirionez, me, ma niez, Ma faot me zo koutant a-wel da niagn an dra-se en o lec'h. Mais oui, me niagn. Ya, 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 là, mais, mais, euh, hop, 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 non, non, non. Ar pec'h a c'houlennan zo bout azeet doc'h un daol e penn-uhelañ ha pa vo dimiet da zev timi ma faotoc'h get ar priñs. Oh dam ya, lâre ar plac'h, ma den amet an dra-se sur 'walc'h 'mo gwraet doc'htu. Mat, lâre. Hag ar voureb, an hini-gour, d'en em lakaat dirak ar ro-neañ. Ar c'harr-ni, hein. Ah, me maler, ken ledan oa e zreid. Ma houner a varate, a varate, a varate, a varate. A-benn ar fin, achimant an noz, oe daou vern, met bras, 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 unan polotoù lin hag un arall polotennoù kanab. Krik-krak, oe ta digoret an nor, ar rouanez a voe aze, un anegour oe achapet forsamant. Ha! Ha pa merc'h. Ha jamez n'em behe kredet. Ha nann avat. Ha setu labour aze, e oe sellet ar paotr. Ah, setu labour! Ah ya, labour a-feson, labour a-feson. Ha me, itron Rouanez, neuze e vo moaien tomp dit, ya, papa! N'eo ket tout niagn. Bremañ vo ret e vez duedañ. Duedañ. Ne ouian ket duedañ. Ah, oui, oui, henoazh, pourtoc'h duedañ tout an traoù-se. Ha pa oe arriv an noz, krak, krak, e oa bet alc'hwezet ar plac'h yaouank en-dro, er gambr. Hag an taol-mañ a oe ur c'harr ur c'harr duedañ e oe korn e korn ar pec'h. Ha rouanez di, ben duedet. Me faotañ gwelet benn war vitin ur bern hein, traoù lin duedet hag ur penn traoù kanab pe traoù koar duedet. Oh, lâret-me, ouion ket me ober an dra-se, na ne ouion na penaos a raint, na penaos a raint. Oh, lâret ma oa da ur oanez kuit, oh, lâret, ma tehe war ur sort, ur voureb aze, hounnezh a rante he servij din. Kuik! An nor e tigor. Hag an taol-mañ, e tonet en-dro er-maez a-veze, e tostaat hir vouezh gour arall. Me hounnezh ne doa treid tout an dud, ma faotr nemet ur pere oe, ken kour oe na n'eo ket ken vil da welet na n'eo ket e c'houev ken a-dreuz evel ma oe ar c'houev get na n'eo ket Hounañ, me paour. He doa ur biz-meud. Ma-unan, ur mell, ur mell, ur mell, ur mell biz-meud. Ah, ma niez lae. Je suis war gwall dapet aze. Ah, yanam, ah, yanam. Mais ma fouteur, me hell sikour ganeoc'h. Ah, bon, ya. Me hell magn dioedañ an dra-se hag e korv an noz. Me rehe an dra-se mor. Bon, ya, là, ha petra fouteur go? Oh, pas kalz a dra. Me garhe bout pedet da se eur de ha me garhe bout pedet e penn uhel an daol. Oh ya, sur. Bon, lâret a voe goude. N'em lakaet aze er c'horn. Ha lakaet da labourat. Ha hi n'em lakaet, bah, dirak penaos ar nani de, de Guedain, hein, stern Guedain, ma faotr, ha komañset c'hoari get un ozelenn maleürus, rik-rak, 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 ken bras e oa e biz-meud, ma tierc'he, ma sailhe, ma frichene un ozelenn hag un tud arall, hag ur lin da vout duadet, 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 per goude per goude ur c'hoar, per goude per, ha pa oe arriv ar mitin, ur bern koar hag ur bern lin duadet. Hop là, merc'h, ar rouanez. Ha ha, n'oc'h ket ken dit dalbezh benn ar fin. Ah, itron rouanez, bremañ 'vehe moaien... Ah, pa, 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 n'eo ket tout ni a duedañ. Bremañ emañ ret gouriat. Oh, gouriat! Ya. Ha setu pa oa arru an noz, e oa bet en-dro, ba bac'het alc'hwezet er gambr. Hag an taol-mañ, ur rouanez oa eta lâret dezhi, Huel merc'h, aze emañ deoc'h gouriat Trouc'hain ha gouriat hiviz e lin hivizeù evit ar mouezed hag e koar rochedeù evit ar wazed. A-benn ar vitin e faotain ma vo aze rochedeù doc'h un tu hag un hivizeù doc'h un tu all. Krak, krak, aluet en-dro. Ha, la, Memes tra, ma arriv re un don hag an div voureb zo paset en derel din. Krouik! Unan gok e tonet en-dro. Memes tres, lous, ha kour, kouev a-dreuz, blev digampenn. Ah, lâret an egour. Ah, ya, met div wirnez lâret ur wirionez, hein. Ya, nann, setu hui gwall dapet amañ. Ah, ya, morheurbl, ah, ya. Vec'h ket katabl da ouriad dañ hivizev hag rochedev. Oh, div ha plac'h, lâri, sur gwall, an dra-se zo mamm cher din-me. Gouriad, den ebet ne ne oui gouriad ken bihan ha ken mat èl ma ran-me. Huel vo sur. Ya, mais... Oh, po, non, po, non, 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 non. Ul lec'h a c'houlennan, pa ver dimiet aze, doc'h taol e penn uhelañ an daol. Ha mat. Ben, gwraet gouriet. Hag ur wezh gour da gemer ar pec'h lin ketañ ha da droc'hañ gant e sizailhoù tik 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 tak ha komañs a gouriad maleurus ziou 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 ha ken tost e oe ken tost e oe he fas doc'h he un nadoe ma tong e pike he fri seul taol mare a-benn fin an noz E oa dezhi e-kreiz he fas un fur-fri maleürus, ken teñv, ken teñv, ken tenn hag ur ru ma oa bet pitchet dibitchet a-hed an noz gant an nadoe tik, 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 tik aze. Berr e oa a selle, tik, tik, tik. Ya, met pa oa arriv ar rouanez d'ar vitin, eh ben tout an traoù e gouriet. Ha sal a ri an taol-mañ, ya. Hein. N'oc'h ket didalvez, merc'h. Hein. Moian zo deoc'h dimiañ gant ma mab. Ha graet oa bet an eured. Hag graet eo forzh mat, cher-vat evit tout an dud. Aze oa noblañs. Ha tud dister ivez forzh mat. Met noblañs surtout, ur familh hag un noblañs uhelañ, e penn uhelañ ar sal. Hag e-kreiz ar pred, chu ur mevel é tonet da welet ar plac'h yaouank. Ah, itron lâr-eñ bez zo aze er-maez ur vouezh gour hag o c'houlenn dont a-barh. Oh, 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 oh. Ya, hi lâr ema pedet ganeoc'h, ema kouviet. Bon, non, non, me 'm eus pedet han ebet. 'Meus ket pedet han ebet, nann, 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 ne 'meus ket pedet han ebet. Met diaou, diaou, lâret a ra ema kouviet, ema kouviet. Met penaos emañ-hi? O, lous eo, itron, lous, hag ar pere zo. Un tred zo ganti, met biskoazh ket bras, tred ket bras emañ james gwelet. Petra, lâre an den yaouank, petra zo 'ta? Netra, lâre voezh Diaou, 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 gwelet on. Me wel, petra zo? Mais aotrou, me zo ur vouezh er-maez hag o c'houlenn dont tre, peogwir e lâre ma pedet. Me ya, ar priñs. Lesket loketi da zonet, loketi da zonet. Hi gavo sur wall ul lec'h hi don ar sal. Hag oa bet loket da zonet. Nemet ar wezh ne choma ket dindan an sal. Ah nann, tamm ebet! Krepel a ra da lein, ya! Hag pa oe arrivet a-dreñv kein an dud nevez dimiet, chi hi a le! Pousañ a goste ar vouezh yaouank, ah azeet just e-tal an den nevez dimiet. Oh! Hag un tammig goude, arriv ar mevel en-dro. Oh, itron Arion, pezh zo aze ur vouezh arall hag a c'houlenn donet dezhi lâr ema kouviet penaos ema. Oh, lâr oh, on est large kredañ, itron. Ur biz meud zo dit, me unan bras, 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 bras. Ya, lâr, ket da zonet, ma depedet. E chomo don ar sal. Ya, met ta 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 ta. Betek lein ar sal e oa bet, betek ar penn uhelañ. Hag foup! Pouset ar plac'h yaouank. Pelloc'h war hag he gwaz, ha kemer al lec'h e-tal ar wezh kentañ. Hag arrivet en-dro ar mevel. Oh, itron, Ur vouezh arall zo c'houlenn dont tre, lâret a ra ma kouviet. Bon, me 'm eus kouviet den ebet. Ha penaos emañ? Oh, itron, oh, n'heller ket krediñ. Ur fri zo dezhi, met ken bras, ha ken ru, ken ru, ken ru ma ne vez ket gwelet he fas a-dreñv. Ya, Lakaet da zonet. Un del hiriv zo un del a joaiusted. Lesket da zonet memes tra evit ma, ma kemero plijadur ganeomp. He gave ul lec'h e dan ar sal. Ya, hi ivez, zas d'ur penn uhelañ. Pousat ar vouezh war pelloc'h ha kemer al lec'h. Hag o serr e oant e temañ, ha me lâr deoc'h, ne oa ket da fourchetañ na louiañ gete, gant o daouarn a yen ha torchañ a raent o biziad oc'h o breier ha tout, lous forsamant, lous. Alors ben an dud ne gredent ket lâret fourker tra ebet, peogwir oant bet degemeret get an dud nevez, memes tra, ha penn fin, ar priñs an den nevez. Oa an em droiñ davet ar vouezh he doe ur pikol mell-tret aze. Mouezh a reont din. Tigare a c'houlennan met c'hoant 'mehe gouiet perek en em gavet get un tret sort-se. Ah, mab-kaer, lâre, ouiet ket perek? Ha ben, ma cher-me a zo niagn. Ha dre forzh niagn, mouse, setu petra zo arri gant ma sred. Ma sred da vout zo deuet da vout bras. Hein? A-houde ma pouezon ar pedalenn ar niagn. Ah ya! An dra-se arriv get ar mouezhed. Ah ya! An dra-se arriv get ar mouezhed pa vez ret dezhe niagn, ha niagn zo labour ur vouezh. Hopla, lâre ar Me, en ur sellet oc'h e Me ne c'houlenn ket james ganeoc'h, niagn. Sur eo, ne 'm eus ket c'hoant o teurel get an tret-mañ-se. Ah oui, lâre Yann d'an hini en doe hon mell biz. Petra zo kaoz? Ha, me, me, an dra-se zo well, un tammig, un tammig hañval d'ur pered deus lâret ma wir deoc'h. Hein? Me, ma cher zo duedañ. Ha dre forzh pousañ ha chechañ ha pousañ ha chechañ ha pousañ ha chechañ, un nozelenn, ha setu petra zo arriv gant ma biz. Oh, mouezh, lâr ar priñs diwezhañ. Non, jamez ne c'houlennañ ganeoc'h ni duedañ, sur. Ah oui, ren an trivet, petra zo arriv get ho fri, 'ta? Oh, man Doue sur pas pa mizer. Ha! Ah ya! Ha mizer am eus bet, ha ya nam, ha ya nam, ha sur am eus bet mizer. Met penaos emañ ha me a ri, me? Ma zo bet lijerez. Da lâret eo chimenerez ma faot deoc'h. Hag ba, dre forzh pitign ha chechagn, pitign ha chechagn, pitign ha chechagn, emañ deuet ma sell da vout berr, hag seul verroc'h, seul tostoc'h e vez retagn, pitign ha chechagn, pitign ha chechagn, pitign ha chechagn, ha pitign 'ran betek ma fri. Oh, lâre ar priñs, priñs divouezh yaouank. Nann, jamez ne c'houlennañ ganeoc'h gouriad, jamez. Klev 'ta, 'me ar mouezh. Amañ, en ti-mañ, ne rer ket ken netra ebet adal hiriv. Ne vo ket goulennet ganeoc'h sevel biz ebet, na gar ebet evit ober un dra bennak. Ha setu merc'h-tud, setu penaos un den didalvez hag e vehe gwaz pe mouezh a zo katabl da gavout ur vuhez a-dreuz ha da vevañ propet betek donet da vout rouanez ar vro. Amen.